Aji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Right Group or bái, yián aram asó buli acá gorir, Allah jaza hair gorouk. Toi yián de ekkán Bormis leká loiyóre, tinnán sairgán foto loi tula giyé. Toi ódode iín hono hoiban Rohingya ókkol aiyér de eçe dóra foijjé de eriya. 27 tarík, 5 mac, toi 2022. 27 taríkor din azoinna de asé, ziyán niki Arkan loiyóre border asé ya, ei Audi Dhaing. Toi ei Audi Dhaingor enti Guam unit de asé, mani ítara gari, tinnán gari, gari tinnán loiyóre ekkánor mazé hozon hozon, fuain hozon, miyalfuain hozon, morotfuain hozon, endilla lekí diyé de asé. Toi añí detail eddur nohoir. Toi beggúne de asé 104 zon Rohingya, honókkan habor sonna sára aiyér de eçe dóra foijjé hoódde eriya. Ziyán niki Guam hoódde yián, Bormattí, Bormar mani Arkan loiyóre de asé, ei Audi Dhaing hoódde yián, mani Rengunor elaka foijjé de eriya. Uiyán de asé, mani Arkan loiyóre, mani Borma loiyóre border óiye de rona, decór bútore eriya. Toi oreikka gile Arkan, ereikka de aile ei Audi Dhaing Rengun eriya. Toi ere borderor mazé enti aiyér de ere gari tinnán, tinnánot goríyore manúicoré endilla kuedang goríyore forok gorí gorí aner de ere 104 zon manúic dóra foijjé, ere miyalafuain hozon, morotfuain hozon, gurafuain hozon, beggún sira gorí lekíyo. Toi lekíleyo mani inda asé, hono hoiban, 27 tarík, 5 mac, toi 2022, azoinna dóra foijjé hoódde eriya. Toi leká aró bout lamba, eddur hono buzái diya noforibó, kiyólla hámica hámica dóra forer. Toi hóbor iín saite saite fori no zane de ítara iyó de asé. Ó, arba matile saite hát diya hoi fara forer de eri bái, buijjó né? Toi hás gorí Nur Kobir bái fusár gorí aiccé, cúkuriya, jazakallah. Toi añí tuli diyé ekkána, mani dua accílam. Toi Arkanottí aiyér de ere mani Guam unit enti neeliyére ei Audi Dhaingot goler de ere, geidor mazé de asé cek goijjé de ere, tinnán garir mazé ítara de asé forok gorí gari de asé, manúic ek garit hodún hodún endilla sira gorí gorí aner de ere, toi dóra foijjé, dóra foijjé de ere, miyalafuain hozon, morotfuain hozon leká asé, lekí diyé, gurafuain hozon asé. Toi manúic óiye de beggúne 104 zon. Toi beggún dóra foijjé hoódde eriya. Toi hóbor de dur uçí aiccé de. Toi sámottí iín hondilla, ítarare hondilla goré. Ke ziyól mare né, né Arkanot abar foóñsai de né. Toi hondilla goré yián de asé fisé neeli aibó. Toi ehón de asé dóra foijjé de yián aiccé de eriya. Ar jazakallah. Toi endilla foto loi, Rohingyar foto loi tuli dile buzí faijjé de dóra foijjé de eriya. Hono hoiban mani toi ara ítara hoitó sádde, enti Arkanottí manúic de asé neeliyére Rengun aiyé, Rengunottí asé Molemeng za, Molemengottí asé endilla Thailandor borderot za, Thailandor borderottí Thailand gole amatta, Thailand gole Thailandottí amatta Malaysiar borderot za, Malaysiar borderottí enti amatta Malaysia gole. Te endilla gorí ókkol Rohingya zargói de inore honókkan habor sonna sára manúic inore dóijje engori zadúa. Honókkan attú attá me habor sonna sára, document sára manúic aiccé de, ítarare dóijje beggúne 104 zon. Toi mani 27 tarikot dóra foijjé hoódde eriya. Jazakallah, buzí faijjó buli acá gorí, Allah jaza hair gorouk. Toi endilla eriya Rohingyar dukkór hóbor eri. Malaysia saibane dukkór hóbor, Thailand saibane, Borma saibane, zeçé saiba saibane dukkór hóbor eriya. Te hotá uiyar no diba. Toi foto tulile, leká tulile, ehóno fora no forer. Kiyólla Rohingyar gurufór mazé arba matile sairé hát diyan hoi fara foribó de bái, yián ki goriba? Toi Allah jaza hair gorouk, beggúne buzibálla toufik douk. Ar zodi endilla gagar na kessú zainto mone hoile one personal mazé fusár goille fariba honikka. Mani zeddúr zani eddúr buzái diyum, hoói diyum. Toi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja gorí Rohingya Right Group or bái beggún aram asó buli acá gorí. Beggúnolla dua. Toi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.